Tuisun ih kan thupi kha Jesuh Khrih ih lar awknak ti si ding ih, Baibal cang kha hmunkhat te ka rak siar hmaisa ta ding. Thupuan bung 1 cang 18nak ah Jesuh Khrih ih ṭongkam Johan hnenih a phuan lan awk ṭum ih a ṭongkam ka rak siar ding. A nungmi le a thi zomi ka si, cun ngaihnik, kumkhua in ka nung. Amen. Cun hell le thihnak ih tawhfung tla ka nei a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Hinah kan hmuhmi cu Pathian thu sungah kan lut cih ding ih, Jesuh Khrih Tirhthlah bung 1nak sung kan siar sile, a dungthluntu pawl hmuh rori ah mero in cawiso ih cutin van ah a kai ih, a thucah ropi tak Matthai 28 sung pawl ah kan hmu ih, leitlun khuazakip ah va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh, ka hrangah tetti nan si ding a si, tiah a cah tami si ih, cumi ṭheh ah Jesuh Khrih amah rori a lar awknak voikhatnak kan hmuhmi Johan hnenah hin si ih, cucu hinah hin Johan hnenih a lar awknak Johan cu mi ziangvek a si, ziangvek minung hnenah a lar aw. Cun ziang ruangah Jesuh Khrih Johan hnenah a lar aw? A lar awknak thu, asilole a thukenmi, a thuphuanmi hi zo pawl ih theih dingah ha timi kha tuisun ah bung 1nak sung kha tlangpi thun kan zoh ding ih, Jesuh Khrih lar awknak kawhhran hrangah a thupi zet ih a ruahmi a thucah netabik kha Matthai bung 28 si nain, cumi hnak ai in tu a ratnak ding a nai deuhdeuh tikah Johan hnenah kawhhran hnenih a theihter duhmi kawhhran dinhmun, kawhhran sinak pawl kha fiang zetin, cule hmailam thil thleng dingmi pawl kha Johan hnenih a rak simnak thu pawl kha si ih, a zate cun kan zoh cawk lo ding ih hinah Thupuan bung 1nak sungah a tlangpi thu ih kan hmuhmi cu Jesuh Khrih ih sunglawi zet ih a ropitnak thawi famkim ih a langnak, a lar awknak kha si. Bung 1nak, cang 1nak ah hitin thuhmaihruai ah ka rak siar ding ih, Jesuh Khrih ih thuphuan, Pathian in a siahhlawh pawl theihter ding ih a hnenih a pekmi, a ra thleng cing dingmi thil pawl. Cun anih in cucu a vancungmi hmangin a siahhlawh Johan hnenah a kuat ih a theihter, a ti. Hinah thuphuan timi sullam kha tawite in ka run rel ta ding ih, thuphuan timi cu hlip asilole ong ti a si ih, tahṭhimnak ah puanzar kan hlip, kan ong a si ahcun a phen ah thil a um tinak si. Cuvekin puanzar maw, puan pakhat ka ti maw, kan khuh sile, kan khuh ruangah lang thei lomi phenmi a nei tinak si. Nupa ṭhitawknak ah tlangpi thu in mo hmaikhuh hlipnak a um ṭheu. Cuvekin Pathian in Johan hnenah thuphuan timi cun hmailam thil thleng ding asilole Pathian ih a hmuh dingmi, a phen ih ummi, a phentu puanzar kha a hlipsak tinak si. Cutin Pathian in thuphuan timi cu ong hlip a si. Johan kha puanzar a vun hlipsak tikah Johan in thil pathum hmuhmi a nei. Pathian in Johan hnenah thil pathum a hmuhmi cu pakhatnak ah Jesuh Khrih ih ropit sunlawinak, lar awknak maksak kha si. Cumi cu bung 1 cang 11 ihsin kan siar peh ve sile khanah kan hmu ding. Cun a pahnihnak ih hmuh lehmi cu kawhhran pasarih, bung 2 le bung 3, Thupuan bung 2 le bung 3 sung ta kha si. Kawhhran pasarih ih dinhmun, thlarau lamah ziangvek an si, a lenglam ih an langdan ah Pathian a lungawi tawk lo ih, an sunglam nun kha an thupte nun, ihkhun parah si maw, kerkawm ah si maw, mi hmuh lo, mi theih ban lo ih an nun thup a zoh tikah Pathian a lungawi lo. Cumi ruangah kawhhran dinhmun sinak cekci kha pasarih Johan hnenah khan a hmuhtermi si. Cun a pathumnak a hmuhter lehmi cu Thupuan bung 4 ihsin bung 22 tiang si. Cucu hmailam ih Pathian in a tuah dingmi, a ra thleng lai dingmi thil a si. Curuangah Thupuan cabu kha amah Pathian rori in Jesuh Khrih in ṭhen thum ah a run ṭhen ih, um zo, um lai le a ra thleng dingmi thil a ti. Cucu bung 1 cang 4nak khalah kan hmu. Um zo, um lai le um leh dingmi. Cang 8nak khalah kan hmu thotho. Um lai, um zo le um leh dingmi. Cang 19nak khalah kan hmu thotho ih, na hmuhmi, na hmuh zomi thil pawl a ti kha, um zomi le a um lai reromi thil pawl, cumi cu amah Johan san ih kawhhran pasarih pawl cih ni kha si. Le lehhnu ih a um dingmi thil pawl kha ngan aw i ti a ti. Curuangah bung 1 sung vial hmanah hin Pathian hin Thupuan cabu bung 1 ihsin bung 22 hi ṭhen thum ah amah rori in a run ṭhen. Curuangah um zo timi cun bung 1nak si. Um lai timi cun kawhhran pasarih dinhmun a relnak kha si, bung 2 le bung 3. Cusin um leh dingmi, lole a ra lai dingmi, a ra thleng dingmi thil pawl timi cun hmailam ih ra thleng dingmi Pathian ih program a tumtahmi, leipar ih a thleng dingmi Johan hnenih a rak sim cianak kha si. Cucu bung 4 ihsin bung 22 sung tiang kha si. Cumi kha Pathian in Johan ih hmuh dingah khuh a rak si ringringmi kha a onsak tikah program pathum kan hmu. Cule hinah thuhmaihruai thotho ah cang 3nak ah thluasuah phun thum kan hmu ih, a siartu le hi simkhawlnak thu pawl a ngaithlatu le a sungih nganmi cuih thu pawl a thluntu cu mi thluasuak an si, ziangahtile caan a nai zo a ti. Johan san lai hmanah caan rak nai zo ih, tuah hi cun minung kanaan ṭuat zawng in ṭuat sisehla caan nai hi cu a tepter, a tepter sinsin si. Cunah thluasuah phun thum kan hmuhmi cu Baibal hi a zate in kan siar sile kan zate hrangah thluasuah a si ti cu fiang zet. Asinain Baibal bu 66 a um ih, cumi bu 66 sungah hin hi a neta bik Thupuan cabu hi kan siar sile thluasuah hleice um timi cu fiang. Ziangahtile hin a ca rori ah khan kan siar ih, a siartu, a ngaithlatu le a thluntu hrangah thluasuah um ding ti si. Curuangah kan siar men hmanah Thupuan hi kan fiang lo ding nain thluasuah um zo. Cun kan ngaithlak men hmanah thluasuah um zo. Cule a tumtah bikmi cu thlun ding kha si. A sung thu vek, ngan khummi vek, kan fiangmi mi, kan theihmi mi, Thlarau Thianghlim ih kan thinlung sangka in onsak ih kan fiangmi pohpoh kha thlun ding a si. Curuangah himi pathum lakah thluasuah ih sang bik ding ka ruahmi cu a pathumnak a thluntu, nganmi vek ih a sung thu um vek ih a thluntu pawl kha mi thluasuak an si a ti. Curuangah Thupuan bu hi ziang ruangah minung tam takin kan siar paih lo, ziang ruangah kan sik uansa lo ti sile, Satan in Thupuan cabu hi kan siar ding hi a duh lo zet si. Ziangahtile thluasuah na don ding a duh lo, thluasuah ka don ding a duh lo. Cun a dang le ziang ruangah Satan in Thupuan bu siar lo ding le paih lo ding ih kan sungah hna ṭuan ti sile, Thupuan cabu kan siar tikah Satan ih zaka vek kan zoh sile cu a sunnak, a cemnetnak, a mualphonak, a netnak kha Thupuan in in sim thluh si. Bung 20 sung kan siar sile Jesuh Khrih van ihsin a rung ṭum, Satan kha a kai, mei le kat sungah a thlaknak thu pawl kan hmu. Curuangah Satan kha leipar ih a tikcu neta bik a caan netnak ding, a mualphonak, a hrokhrolnak hmuahhmuah phawrhlang ih umnak, a cemnetnak ding thu si ruangah Satan kan neh theinak um sun cu Jesuh Khrih thisen le kan tetti khaannak timi hi Thupuan bu sungih a thuhla in simmi a cangvaih dan ding pawl kha si. Curuangah Satan hin zumtu tam takin hi thu poimawh zet Jesuh Khrih in caan neta bik lam ih ra thleng dingmi Johan hnenah seherh zet ih a ra lar aw ih kawhhran pawl hnenih a theihtermi thu hi kan theih ding ih Satan in a phang zet si. Curuangah tuihsun ah cuih thu kha a thar in a thazaang kan laksalnak dingah le hi Pathian ih kawhhran hnenih a rak phuansuahmi pawl ziangti vekin minung ziang vek minung hnenah a rak phuang aw. Cuihsin ziang vekin amah teh a phuang lang aw, amah Jesuh Khrih. Cule zo pawl si theihter a duh timi kha pathum in kan zoh ding ih a hmaisa ah zo vek minung hnenah Pathian in himi hi a phuang. Hi thu rak dongsawngtu hi mi piangthar hmuahhmuah hnenah a si lo. Mi pakhat, mi special hnenah Pathian in a rak phuang si. Tuihsun ni khalah thlarau lam thazaang kan lak dingmi ah Pathian hnen ihsin thlarau thazaang a si lo le thu special kan don dingah cun kanmah hi Pathian in mi special a hril timi hi kan theih dingah ka duh zet. Mi hmuahhmuah, zumtu hmuahhmuah, baptisma la hmuahhmuah, member zate a rak si lem lo, mi special si. Cumi cu ziang si tile Johan kha hinah bung 1nak ah Pathian ih siahhlawh a ti. Pathian ih siahhlawh pawl theihter ding ih a hnen ih a pekmi, a ra thleng cing dingmi thil pawl a ti. Pathian ih siahhlawh pawl a ti. Hitawk ih siahhlawh timi hi a ṭawnghram lamah cun bond servant si. Cucu Mirang ah hin servant a um ih bond servant um ih phun hnih an um. Kan Lai kan let si le siahhlawh, cuihsin bond servant timi cu sal a si. Siahhlawh le sal hi an bang aw lo. Siahhlawh cu lakha nei hnaṭuan si. Sal cu lakha nei lo si. Cunah hinah Pathian hnaṭuannak ah hin phun hnih, Pathian in a hnaṭuantu phun hnih a nei, siahhlawh a nei, lakha ṭhate pek ih ṭhate zoh si le Pathian hna an ṭuan, a pek nawn lo ih ṭuan nawn, ṭhate zoh nawn lo si le Pathian hnaṭuannak tlansan mei phun khat. Cuihsin phun hnihnak cu sal si. Sal timi cun right khal an nei lo, lakha khal an beisei lo. Cuihsin an hnaṭuanmi ziangtivek ih an ṭuan ṭhat khalah anmai hmin a tel dah lo. Cumi kha sal dinhmun a si. Siahhlawh cu lakha thla kan pek lo si le ṭuan lo mei ding, a ra nawn lo ding hmaithla cun. Cun kan zoh ṭha lo, kan tisiat a si le right a lar zet ih cozah hnenah, thuneitu hnenah complain ca thehlut thei, thubuai tuah thei si. Sal cu cuvek si lo. Kan tisiat si maw, kan zoh ṭhat lo khalah khuitawk hmanah va tlan ih lungawi lonak, va thehlut theinak hmun kha nei lo. Cumi kha sal a si. Cucu Thukham Hlun bung 21, Suahlannak bung 21 sungah kan hmuhmi cu sal amah suah theinak zalennak a nei ko nain ka pupa ka duh tuk ruangah, a lo le ka nupi ka fate ka duh tuk ruangah ka zalen lo ding, ka dam sungin na sal ka si ding ti pumpek awknak kha Thukham Hlun khalah kan rak hmuhmi si. Curuangah hitawk ih Thukham Thar ih sal timi khal hi a hramhram ih ralkaihmi sal ih tuahmi, mai thinlung sung ih duhnak um lo ih sal si loin, kan thinlung sung ihsin kanmai duhnak, kan thuneihnak zaten, kan nunnak zaten, Bawipa, nangmah ka lo duh tuk ruangah kumkhua na sal si dingin ka pe aw si. Na hnen ihsin beiseimi zianghman ka nei lo. Ka nunnak zate in nangmah lo nei le nangmah lo rian le na hrang ih nun ding lawng hi ka damsan a si. Na hrangah kumkhua ka dam sung na sal si dingah ka pum ka pe aw si ti mai duhhrilnak rori ih pum pe awtu cumi kha sal si. Cumi pawl cun leitlun lennak, sum le pai hminthannak lam le mah lam ngahnak kha an ruat nawn lo lawlaw ih taksa ih nomnak, taksa harhdam, taksa sinpinak maw, cuvek khal kha an ruat lo ih an Bawipa a simi, an Lal a simi Jesuh Khrih an ren ngah le cumi Jesuh Khrih hmin ih ruang ih harsatnak tuar khal kha vanṭhatnak ah lungawinak thluasuah ropi ah an ruat sawn. Tirhthlah bung 4 cang 20nak ah Peter le pawl kan hmu. An kaih, an vuak ciamco Thuthang ṭha ruangah. Jesuh Khrih hmin in Thuthang ṭha sim nawn lo dingin nasa takin an hringhro ah, an hringhro ih an vuak neknek hnuah an thlah sal. Kawhhran pawl in thla an camsak, biakinn sungah an vung lut sal ih cutawk hmunah Jesuh Khrih hmin ih ruang ih harsatnak tuar ve tlak ih ruah an si ruangah an lungawi tuk ti si. Curuangah hinah sal kha cumi dinhmun si. A hramhram ih ṭuanter si lo, mai duhnak ih Jesuh Khrih ih sal si ding ih pum a pawknak kha si. Cuvek minung hnenah Jesuh Khrih a lar aw. Tuisun ni khalah Pathian aw, Pathian pawlnak, Thlarau Thianghlim tawngthamnak kan co thei lo, ziang ruangah sal dinhmun kan mal tuk ruangah si thei. Siahhlawh dinhmun cu kan tam zet ding. Asinain Pathian in zovek hnenah a thuthup, asilole a thil sunglawi, a ropitnak a phuang lang ṭheu ti si le, sal a simi hnenah a phuang lang timi kha pakhatnak ah kan hmuhmi si. Curuangah Johan cu sal dinhmun in Pathian riantu a si. Cuvekmi hnenah Pathian kha a phuang aw timi te kha kan hmu. Cule kan hmuh lehmi cu hinah cang 4nak ah hin ngilneihnak le daihnak nan hnenah um hram seh a ti. Cang 4nak ah cuih ngilneihnak timi cu ziang si ti le khun, ngilneihnak hi kan ṭul zet si. Thukham hlun ah a rak um dah lomi si. Thukham hlun ah cun ngaidamnak lawng, sual ngaidamnak si. Sual neh theinak ding ih bawmtu hleice pekmi ngilneihnak kha kan nei lo. Cuih ngilneihnak timi cu ziang si ti le khun, tahṭhimnak ah sual ngaidamnak kan co hnuah, cang 5nak ah khan kan hmu zo ih, sual ngaidamnak kan co hnuah nitin kan Khristian nunnak ah thinhengnak, mihuatnak, iksiknak, thintawinak, sual ih nehmi kan si ringring thei. Cumi ah ngilneihnak kan ṭulnak san cu thinhengnak, thintawinak neh thei dingin cuih ngilneihnak cu in pe a si, in bawm ngilneihnak in. Zuk hmawm thamnak si maw, a phunphun sunglam ih borhbahnak khalah cuih kan ṭul caan te ah in run pe ṭheu. Cucu ngilneihnak si, thinheng sup theinak, thintawinak sup theinak, thinlung iksiknak ummi khal kha kanmah tisanak men cun neh thei si lo. Pathian hnen ihsi a rami ngilneihnak, Rom bung 6 cang 14 sung kan hmuh vekin, sual sal nan si nawn lo, zaangfahnak hnuai um nan si, ti vekin, thukham hlun ahcun a sal ihsin an rak luat thei lo. Thukham thar ahcun khai ngilneihnak timi khan in bawm ih kan ṭul caan ah, thla kan cam thei lo caan hmanah thla in camsak tiah Rom 8 sungah kan hmu. Cumi cu ngilneihnak hleice tak ih kan comi thukham thar a danglamnak a si. Cumi cu zovek pawl hnenah a lar aw ti si le, sal dinhmun ih Pathian hnen ih a pe aw pawl hnenah khan cuih ngilneihnak kha pek an rak si ṭheu. Curuangah Johan khal hi rundam fa a si ko nain a Khristian nun kha step khat a vung sang ih sal dinhmun tiang a vung si tikah Pathian in a ṭul caan ah ngilneihnak kha a pe ringring. Cun daihnak, sunglam nun hnangamnak, ziangvek caan khalah nun hahdamnak, hnangamnak, daihnak kha a nei timi kan hmu. Cule kan siar peh vivo si le cang 5, cang 6nak pawl ahcun Jesuh Khrih thisen ih kholhfaimi kan si, sualnak pawl lak ihsin kholhfaimi kan si ti cang 6nak ah Pathian ih puithiam le siangpahrang ah in tuah ti dinhmun sang. Curuangah Johan kha a thlarau dinhmun kha Pathian ih puithiam khal a si ih, Pathian ih siangpahrang timi cun siangpahrang fa, siangpahrang ih neihmi hmuahhmuah nei vetu nun a sinak kha a langter. Cun cang 7nak ah Jesuh Khrih a rat ding thu kha in sim. Ngai hnik uh, mero thawn a ra cing ding. Cun mikip in an hmu ding ih amah a rak suntlangtu pawl khal in an hmu ding. Cun amai ruangah leitlun hrin hmuahhmuah an ṭap ding a si. Amen, a ti. A lungkim tinak si Jesuh Khrih rat ding kha. Curuangah Jesuh Khrih hi mero thawn a ra leh ding. Mi hmuahhmuah in, mit hmuahhmuah in an hmu ding a si ti. Curuangah Jesuh Khrih a rat leh salnak ding hi a thupte a si lo ding, a thup a thli in si lo ding. Amah a rak suntu tiang khal in an hmu ding. Cucu amah suntu zo si, Rom miphun pawl, Gentile pawl tinak si. Gentile miphun tam takin an rak hmu ding a si. Cun mi hmuahhmuah an ṭap ding, amai hminsinnak a nei lotu, amai ta a si lotu Jesuh Khrih a rat leh tikah cun leitlun mi hmuahhmuah hrangah cun ṭahnak, mitthli tlaknak, thinpihnak, beidongnak a si lai ah, kannih zumtu Pathian siahhlawh le pawl hrangah Pathian ih sal thisen ih tlenmi, puithiam in tuahmi le siangpahrang fa in tuahmi pawl hrangah cun hihi lungawinak ni ropi tak a si ding a si. Cule Alpha le Omega, a thawknak le a cemnak, um lai le um zo le um leh ding, ziangkim tithei ka si, Bawipa in a ti. Curuangah a thawknak le a netnak, hramthawktu a si, a tawpkhartu khal a si Jesuh Khrih hi. Inn ah cang 18nak ahcun tawhfung tla kai. A hlan ahcun Evi le Adam sual an rak tlu ih, hi thihnak tawhfung kha Satan hnenah an rak ap si. Jesuh Khrih Calvary Cross par ih a thih, an phum, a thawh sal ihsi khan cuih tawhfung kha a lawng ih, Jesuh Khrih siannak tel loin zumtu parah taksa thihnak khal a thleng thei nawn lo. Thihnak tawh in onsak lawngah kan thi ding tinak si. Curuangah harsatnak cu kan tuar ding in siang zet. Asinain kan netnak, kan hramthawknak le kan netnak kha amai kut sungah um ih zianghman thlaphan ding um lo tinak si. Cang 9nak ah kan hmuh lehmi cu Johan amah le mah a hmingsiat awknak, theihter awknak a tuahmi kha. Hinah hin Johan hi kum 90 hrawng a si zo ih Pathian hnaṭuannak ah kum 65 lenglo rawngbawl zo, senior tak a si. Pathian in nasa takin a thluasuahmi a si. Thlarau lam khalah pitling zet, cakuat pawl, canganmi pawl, Pathian thuthuk taktak, mak taktak Johan, dungthluntu lakih Johan in Bible bu nga a rak ngan ve ih tu baite tla kha ṭuanpi in Bible thusuhnak ah tlan a run tuah ro zo ih Johan kuat khat, kuat hnih, kuat thum tiang amai nganmi si. Cusin Thuthang ṭha Johan khal khi amai nganmi si. Cun hi Thuphuan khal hi Pathian in Jesuh Khrih hnen ih a pekmi, Jesuh Khrih in Johan hnen ih kawhhran pasarih le hna a neitu pawl hmuahhmuah ih theih ding ih a pekmi thu a si ih, bu nga a si. Cutluk ih mi ropi kan ti ding taksa dan ah, asinain amah le mah ziangtin a ti tile, kei Johan, nan unau khal a simi le Jesuh Khrih ih harsatnak le lalram le tuarnak ṭawmpitu a ti. Nan unau Johan a ti. Hinah hin title ah a buai lo nasa. Experience nei tak, kum 65 lenglo Pathian rak rian zo, hmaton rori Jesuh Khrih ṭaang ih a rak tlu ringring le Jesuh Khrih aw rak thei, rak pawl ringringtu Pathian mi, amai san lai ah hin zumtu mi thianghlim lakah a thianghlim bik men ding ti si. Maw a nun kha duhdawtnak a uar zia pawl, a thianghlim zia pawl, leitlun thil ih a buai lo zia pawl, khawvel thil in a nun an ti buai lo zia pawl, Johan cakuat pakhatnak pawl kan siar si le, hi leitlun hi duhdawt hlah uh. Hi leitlun cu a cak hiarnak chop in a hloral ding a si. Leitlun hi a hloral cuahco rero a si ti. Curuangah Johan kha leitlun nun in a nun hi a ti buai lo lawlaw a si. A nun hi ti buai lo. Leitlun in ti buaimi kan va tam em tuihsun ah hin. Johan cu Pathian ih sal a si ruangah leitlun ah hin neih hi a tum lo lawlaw ih a ṭul khal in a hmu lo ih thlarau lam thil sawn hi a buaipi ih cumi pa ih a hngal lo zia le title, hmin larnak theihnak ih a buai lo zia, nan unau a ti aw si cu a cakuatmi pawl hi a fale rual tla an si men thei. Khristian nun ah experience nei tuk lo te tla an si men ding. Cumi pawl hnenah nan unau khal a simi kei Johan a ti. Curuangah tahṭhimnak ah Reverend John ka si tla ti lo cu, Apostle John tla ka si ti lo cu, maw, Saint John a ti aw lo lawlaw. Amah le mah kha nan unau, brother a si, a ti. Cun a pahnihnak ah Johan hi cunah kan hmuhmi cu mi tangdor a si zia kha kan hmu si. Mi tangdor ngaingai. Curuangah kan thupi kan kir si le Jesuh Khrih lar awknak zovek pawl hnenah lar aw, sal thinlung a neimi pawl hnenah lar aw. Pahnihnak ah nauhakte vek men ih thinlung nei, hngalnak nei lo mi tangdor hnenah Jesuh Khrih kha a lar aw si. Cun Johan ih nun kan hmuh lehmi cu ziang si ti le, Jesuh Khrih ih harsatnak, Mirang in tribulation a ti, harsatnak le lalram le tuarnak ṭawmpitu a ti. Johan hi Jesuh Khrih Thuthang ṭha ruangah le Jesuh Khrih tetti a sinak ruangah harsatnak a tong, a pahtlangtu pakhat si. Tuihsun ni ah kan hreh bikmi cu harsatnak tuar lo si. Khrih ruang ih tuar ai in Khrih ruang ih len, Khrih ruang ih nom, Khrih ruang ih nun hahdam kha Pathian mi tam tak khal in Pathian thluasuah kan ruat. Asinain Johan cu hinah harsatnak amah rori in a tuar. Khrih ih ruangah, Khrih ih tetti ruangah, Khrih Thuthang ṭha ih ruangah harsatnak a tuartu le Khrih ih harsatnak a ṭawmpitu, Pathian thu ruangah le Jesuh Khrih ih thu ruangah Patmos timi tikulh ah ka rak um, a ti. Curuangah amai san lai ah hin Johan hi harsatnak a tuarmi hi minung tam takin Pathian ih ruangah ti hi an hmu lo ding lawlaw si. Job rualpi pawl vek zumtu tampi kan um ding. Kanmah rori khal Johan kha hmu sehla Pathian in a hrem, Pathian thu ih um lo ruangah maw ti sami zat ah kan ruat ding. Asinain a rak tuarnak pawl hi Pathian thu ih ruangah, thlarau ih a rak um tuk ih ruangah, Pathian hrangah a serh thianghlim awk tuk ruangah, Pathian hrangah sal dinhmun tiang ih a pum a rak pek ruang ih a tuarmi sawn si. Curuangah tuarnak tla Baibal sungah Timote sung kan hmu si le, mi in Khrih Jesuh Khrih ruangah fel ten thianghlim ten um a tum vivo si le, harsatnak, hremnak a tuar ding ti si. Nan tu lai ah kan ngaimi tam tak cu Pathian thu in a um si le na lian ding, na sinpi ding, na hlawhtling ding, inn ṭha lo ṭha na nei ding, bank account ah paisa tampi na nei ding, sipuai na tuah khal le na tluang zuah zo ding. A hman maw hman e, thukham hlun si. Nan thukham thar ah cun kha vek si nawn lo. Thukham thar ah cun Pathian thluasuah in rak ruahmi cu tuarnak a si. Curuangah Johan hin hmailam ih thil ra thleng dingmi Pathian program bung 4 ihsin bung 22 ah tuarnak nasa tak leipar ra thleng dingmi thu a phuang zik ih ruangah Pathian in a tuar ve a rak siang si. A tuarter hmaisa Patmos tikulh ah, Patmos tikulh peng 3 tluk kau, peng 6 hrawng sau si. Cutawk hmun ah amah lawng lungleng takin Thuthang ṭha, Jesuh Khrih ruangah le Thuthang ṭha ruangah hrem a rak tuar si. Tuihsun ni khalah Pathian thu vek ih a nung, Pathian thu khuiha leitlun hmuahhmuah vun thlah in Pathian hrang rori ah ka nun vun pe keng kan ti si ahcun kanmah le zawn tawk ah harsatnak a rung um tengteng ding si. Mi ih hmuhsualnak, mi ih nautatnak, maw phunphun, a relsiatnak tivek hi kan tong tengteng ding si. Curuangah zumtu cun hi harsatnak kan ton tikah hin a beidong ding mei kan si lo. Kan lungput kha a hmin ruang ih tuar ve tlak in ruah hi a va sunglawi ve ti sawn ding kan si. Cunah Johan hin dungthluntu pawl asilole thlarau lam ih a fale pawl hnenah hin harsatnak an run tuar thlang ding ih ruangah, harsatnak in a hmuak thlang ih ruangah, leilungpi ah hin ti duhdahnak, hremnak, bung 2 cang 10nak a tla cun nan lakah Satan in mi hrekkhat cu a lo kai ding ih thawng a lo thlak ding a si. Asinain ṭih hlah uh, ka lo run ding a ti lo. Asinain ṭih hlah uh, thih tiang rinum in rak um uh ti daih si dang nasa. Kannih theih dan duh, kan theih duh dan cun, asinain ṭih hlah uh, ziangha in bawm ding, ka lo run ding, ralkap ka run thlah ding, ka vancungmi ka run thlah ding. Thukham hlun lai cu a rak thlah si, Hezekiah pawl maw kan hmuh kha. Vantirhkoh pakhat a thlah ih 85,000 lai maw si kha. Zan khat zan ah a rak that thluh mai si. A thaizing an tho cu annih hriamnam thawh cangvaih ṭul nawn lo ih vancungmi in a rak that thluh. Hinah cun Johan hnenah Pathian lar awk tikah harsatnak a rung thleng thlang ding ti si. Curuangah zumtu tamtak keimah ih si thawkin kan thinlung ah kan timlam awk ding ih ka duhmi cu harsatnak tong dingin, harsatnak tuar dingin kan thinlung hi timlam awknak kan neih dingah ka sawm aw duh zet si. Ziangahtile kan leilungpi hi kan chin ih kan zoh rero tikah a nom lam le a dam vivo lam hnak ai in kan leilungpi rori hi Johan ih a caknak cop in a hloral rero timi ah kan thleng rero thlang. Curuangah a nuam zawng le harsatnak a luat zawng le a hrial zawng lam hnak ai in tui kan thinlung ah Pathian thutak a simi cu kan innsang ah, ka bulpak nunnak ah harsatnak a ra thleng ding. Cumi hrangah kan rak ready lo, kan rak timlam awk lo si le a rung thlen tikah kan buai ding a si. Curuangah Johan rori a ngan lai rori khalah hin harsatnak a tuar rero pa, harsatnak sungah a lut rero mi a si. Johan, himi ngan lai ah va thawngtla vekin va veh sehla, phang hlah, Pathian in harsatnak lo run ding ho kho. Hi harsatnak hi na tuar lo ding va ti sehla, ei, ka tuar rero zo si. Ziang thu so na rel rero? A dang hman a ra lai ding in rak ti ding si. Curuangah harsatnak in in hmuak ih zumtu tamtak ziang ruangah kan tlu ṭheu, kan sawn dual do ṭheu, kan Khristian nun a hnget khauh lo ti si le khun harsatnak tuar dingin zirawknak a rak mal tuk in ka thei. Curuangah harsatnak rori kan pah tlang ding, harsatnak damlonak maw, simpi lonak maw, a phunphun, thleidannak maw, a phunphun kan tong ding. Pathian hnaṭuantu mi ropi taktak khal hi an thuanthu phenak hin harsatnak anmah le tawk ah hin an rak tong ringring si. Curuangah harsatnak kan ṭih tuk a si ahcun Pathian thuthup, Pathian Thlarau Thianghlim pawlnak taktak kan co thei lo ding. Curuangah kan caan hmailam ah ziangvek a ra thleng ding kan thei lo ih, ziangvek harsatnak a ra thleng khalle sal dinhmun lungput kan neih si ahcun, Bawipa, ka par na thlentermi pohpoh cu amen si, ka tuar ko ding, Thuthang ṭha ih ruangah, na hmin ih ruangah ka tuar ding, ziangvek khal ra thleng seh, ka tuar ngam, ka pah tlang ngam a si timi thinlung neimi Johan hnenah Jesuh Khrih kha a phuan langawknak si. Cule lehlam ah harsatnak timi hi Pathian ih khaisannak um hlanah a ra thlengmi si. Nauhak tla hi phun li phun nga camibuai tlawng an kai ding ih camibuai an dan, an phun direct in a sang men lo. An phun a san ding zawngah hniksaknak asilole test, exam, camibuai a um ṭheu si. Cumi kha phit lo cun a dan kha kai lo si mai. Cuvekin thlarau lam khalah Pathian in in khaisan dingah cun ziang si, hniksaknak camibuai kha kan nunah a umtir tengteng si. Cuih camibuai kan phitnak cio cu bang aw lo ding. Hrekkhat cu sizung ah tla si thei, hrekkhat cu thawnginn ah tla si thei, hrekkhat cu hramlak ah tla si thei. Johan cu anih cu Patmos tikulh ah camibuai a phi si. Paul pawl an si le Rom thawnginn ah kannih kan phit dan a bang lo ding. Cumi ah camibuai kan phi paih lo a si le cu khaisan kha um lo ding tinak si. Zumtu kan dinhmun ah kanmah keel ringring a si ding. Curuangah camibuai a phi paihtu, harsatnak a tuar ngamtu pawl hnenah Pathian a phuang lang aw ih Pathian hnen ihsin khaisannak an dong ṭheu si. Cun cang 10nak ah, Bawipa ih ni ah thlarau ih khat in ka um ih a ti. Bawipa ih ni a timi cun Judah pawl ni sarih Sabbath ni, Sabbath ni a thaisun kha tu hi tawk ih Bawipa ih ni timi cu si, the Lord's Day. Cumi ni ah hin Jesuh a thawhsal hnu ah hin Tirhthlah bung 20 sung pawl kan zoh si le, kuatkhat Korin bung 16 sung pawl kan zoh si le, Sabbath ni ah tong aw nawn loin Bawipa ih ni, cumi Sabbath ni ih a ni a thaisun a ni khatnak, kannih cun zarhpi kan timi Sunday, cumi ni ah hin dungthluntu pawl hi Jesuh Khrih thihnak ihsi a thawhsal ni si ruangah cumi ni ah an rak tong aw ringring ṭheu. Hinah Bawipa ih ni ah thlarau ih khat in ka um ih a ti. Thlarau ih khat. Cu Johan a dang kan hmuh lehmi cu zovek pawl hnenah Jesuh a lar aw ti si le, thlarau ih khat pawl hnenah lar aw si. Thlarau ih khat. Thlarau ih khat pawl cun leitlun nun in an nun kha a luah khat lo tinak si. An nun luah khattu cu thlarau a si. Thlarau lam thil, van lam thil, Jesuh Khrih ih nun in a luah khat si. Tuisun ni ah tamtak kawhhran, a hleice in himi kawhhran pasarih pawl hrang ih kuatmi si. Kawhhran tla ngaingaite thlarau ih khat ding kan si. Thlarau ih kan khat si le cu thlarau lam thil hlir kan ruat ding ih, van lam thil hlir kan ruat ding ih, leitlun thil hi cu kan thlah vivo sawn ding khi rak si. Asinain kawhhran khal thlarau ih kan khat lo ih, member zate khal thlarau ih kan khat lo a si le cu, kan kawhhran khal leitlun thil in in luah khat vivo ding ih, leitlun agenda in in luah khat vivo ding ih, thil ṭha tuah ṭukṭak hrawngah kan caan a cem men ding. Cu tlawng inn phuan ti vek hrawng maw, sizung phuan ti vek hrawng maw, harsa bawm ti vek hrawng maw, cumi kha leitlun NGO pawl khal ih an tuah theimi level hrawngah kan tawp ding tinak si. Curuangah Johan cu thlarau ih khat in a ti. Thlarau ih a khah tikah Jesuh Khrih a hnenah a lar aw ih a buaipimi kha van lam thil, rei lo te sung hrang si loin a ra lai dingmi hmuahhmuah ziangkim a hmuh tlang tikah leitlun hi duhdawt a tlak lo zia le leitlun thil hi cu rei lo te hrang an si zia le Pathian a hei lo ih Pathian a hnawltu cu an hruaitu Satan cop in an hloral leh ding thu pawl a hmuh tikah Pathian hrangah harsatnak tuar kha a hril sawn si. Cu thlarau ih khah tikah tawtawrawt aw vek aw ring zet ka dunglam in ka thei a ti. Himi sin Jesuh Khrih rung lar aw thlang ding. Tawtawrawt aw vek aw ka thei timi cu ziang, cumi hlan te rung ngami cu thlarau ih khat in ka um ih tawtawrawt aw vek aw ring zet ka thei a ti. Himi hi thlarau ih khat pawl lawng in Pathian aw theih theih tinak si. Tunah hin, tu rori khalah hin radio line hi a khat thluh si, love song a um, Pathian thuthang ṭha phuannak um, a phunphun radio line hi amah lawngte tuah cu zianghman kan thei lo. Ziangahtile khai radio line kha pakhat khat hmangin kan pehzomnak um lo ruangah khai radio line kha kan thei lo si. Cui radio line FM 91 ti vek maw pakhat khat, cumi kha a pehtlaihnak in na vun pehtlaih a si le channel tam tak kha na hril ding ih love song hla, Pathian hla, a phunphun, thuhla news a phunphun, ram news a phunphun ngai ding um si. Cuvekin thlarau lam aw kan theih theih ding cun a pehtlaihnak cu thlarau ih khat kha si. Curuangah anih cun aw ring zetin a thei ti. Curuangah thlarau ih kan khah tikah hi tawtawrawt aw timi hi a kiangto pawl cun thei cuang ding an siak lo. Tu biakinn khalah kan khawm ding, tu khalah thu kan ngai ding ih Pathian aw na theih ding ahcun thlarau in a khat ding ih cumi cu na nun ah tawtawrawt vek ih ring tak in lo sim ding ih na kiangto pa cun zianghman a thei cuang lo ding. Ziangahtile thlarau in a khat lo ih thlarau lam radio kha a pehtlaih lo ruangah a si. Johan cu thlarau ih khat in ka um ih tawtawrawt aw vek aw ring zet ka dunglam in ka thei a ti. Hinah ciah kan thupi Jesuh Khrih lar awknak a rung thleng thlang ding. Curuangah thlarau ih khatmi pawl hnenah Jesuh Khrih a lar aw, Jesuh Khrih ruang ih tuarnak a huam, a tuar ngamtu cabuai phit peitu pawl hnenah a lar aw. Cusin, sal dinhmun, sal thinlung a neitu pawl hnenah a lar aw si. Na, ziangtin a lar aw? Zovek pawl hnenah a lar aw, kan rel zo. Tu ziangtin a lar aw? Cang 11 ah, "Kei cu Alfa le Omega, a hmaisa bik le a neta bik ka si," tiin le na hmuhmi cu cabu ah ngan awla Asia ih um kawhhran pasarih hnenah kuat aw. Efesa, Smurna, Pergamu, Thiatira, Sardis, Philadelphia, Laodicea kawhhran pasarih pawl hnenah hin ngan aw a ti. Cun cang 12nak ah, "I biatu ih aw hmuh tumin ka her. Cun ka her ngah in sui meivannak ko pasarih ka hmu," a ti. Amah biatu aw hmuh tumin ka vun her. Dunglam ih a vun her cu ziang si ti le, sui meivannak ko pasarih lak ih a vak reromi a kut vorhlam in arsi pasarih king kha ka hmu. Amah cu minung fapa vek a si, a ti. Jesuh hi a thi an phum a thawhsal hnu khalah Bethlehem ih minung dinhmun a laknak minung sinak kha a hlo cuang lo si. Cumi cun ziang si ti le, kan hrang ih a tuarnak, a kut hmasi pawl, a hnak an dawhnak pawl, ziangkim hi van kan va thlen tiang khalah kan va hmu lai ding si. Bethlehem ih cawrawl kuang sung a suaktu pa, nangmah lo tlen ding ih van sunlawinak a tantu pa kha ka si, midang ka si lo timi kha kan fiang deuhdeuh lai ding si. Johan in a hmu. Curuangah a hmuhmi hi cang 20-nak kan siar si le, khai sui meivannak pasarih kha kawhhran pasarih a si ih, ka kut vorhlam ih arsi pasarih kha cuih kawhhran ih vancungmi pasarih an si, a ti. A sim fiang. Kawhhran pasarih lakah a vak rero tinak si Jesuh Khrih hi. Cun hi kawhhran pasarih hi Bible Thupuan cu a symbol a si kan ti kha, a thlam a si. Literal in kan la lo ding ih, kawhhran leitlun ih tui kawhhran a dam laimi hmuahhmuah Khristian zate kan Khristian nun phun sarih a hmuhsakmi si. Cumi ah kawhhran panga cu a mawhthluk hai an nundan, kawhhran pahnih lawng kha a lawm hai si. Curuangah Khristian nun phun sarih ah, thlarau kan nun phun sarih ah hin phun nga cu Jesuh Khrih in a lawm lo, a dem. Phun hnih neitu pawl lawng kha a lawm timi kan hmu. Curuangah khai kawhhran pasarih lakah Jesuh Khrih a vak rero si. Curuangah kan kawhhran ah Jesuh Khrih a vak ih kan umdan, kawhhran pasarih ih vancungmi timi cun tawizawng cun pastor pawl a relnak si. Vancungmi. Vancungmi kha angelos, messenger tla si. Messenger timi cu Pathian thuphuangtu, simtu si. Curuangah Pathian kut, Jesuh Khrih kut vorhlam ah a timi, kut vorhlam kin timi cu ziang si ti le, amah Jesuh Khrih rori a hrilmi Pathian hnaṭuantu ti ai si. Curuangah Jesuh Khrih kut vorhlam ih kaih lomi rawngbawltu khal an um tinak a fiang. Curuangah kan rawngbawlnak khal hi Pathian ih kaihmi, Pathian Jesuh Khrih vorhlam ih kaihmi kan si maw si lo? A si lo le, a leng ih rak ṭuan ve rero ha kan si. Khatawkah sal pawl kha an si ka zum, sal dinhmun lungput nei kha. Cu lo ih siahlawh menmen ih cu a vorhlam in a kaih paih cu ka zum lem lo. Cucu keimah zumdan men si. Curuangah vancungmi, kawhhran pasarih an vancungmi hnenah le kawhhran pasarih hnenah hin hi ca hi ngan aw ti ruangah sui meivannak tiin a run tahṭhim. Sui meivannak ko pasarih a ti. Sui meivannak, sui timi cun Pathian lam a hmuhsakmi si. Vannak ko pasarih timi cun kawhhran pasarih a relnak si. Meivannak a relmi cun mei inn cun ziang si, kawhhran kha Jesuh Khrih Thuthang ṭha tleuh meifar phurtu ding an sinak kha relmi si. Cuih kawhhran cu Pathian ih dinmi, Pathian ih hruaimi, Pathian ih tinungmi kawhhran an si. Cumi pawl in a ngaingai tein leitlun ah Pathian Thuthang ṭha meitleuh meifar kha an nun in tleuhtir ih vang ding an si lai ah a rak thim tlan um si, tinak si. Curuangah cumi pawl hnenah khan sim dingin thu pawl kuat ding, ca ngan dingin Jesuh Khrih in Johan hnenah a phuang aw. Kawhhran dinhmun a sim hlanah Johan hin Jesuh Khrih ropitnak a hmu hmaisa. Cunain himi Pathian Thuthang ṭha kan sim hlan khalah, Pathian thu kan phuan hlan khalah Jesuh Khrih ropit sunlawinak hi kan hmuh hmaisak hi a thupi lawlaw si. Jesuh Khrih in kawhhran pasarih pawl dinhmun a sim hlanah amai ropitnak Johan hnenah a phuang lang hmaisa a si. Culo sehla Jesuh Khrih ropitnak hmu hmaisa loin kawhhran dinhmun hmu lawk sehla Johan hi a thanau zet ding, a beidong zet ding si. Asinain Jesuh Khrih ropitnak a vun hmuh tikah khai kawhhran dinhmun siatak ruangah khan a thanau phah cuang lo. Jesuh Khrih ropitnak kha tumah a ruat sawn ih cumi ah a hngat aw sawn. A phuan lang aw dan kan zoh ding. Cang 13nak, cun meivannak ko pasarih laifangah minung fapa vek mi pakhat ke tiang ih kawrfual hruh a ti. A kebeu tiang kawrfual a hruh. Cumi cun puithiam sang pawl a relnak si. Thukam hlun ah puithiam pawl in puan an hruh ih an kebeu tiang puan an hruh. Cumi cun Jesuh Khrih hi kan puithiam sang a sinak kha, puithiam dinhmun ih Pathian hnenah rai in thawisaktu a sinak kha a hmuhsak thotho. Cun a lu le a sam cu vur tluk ih var, tuuhmul vek ih var le a mit cu meisa al vek a si, a ti. A lu le a sam cu tuuhmul tluk ih var maw, vur tluk ih var timi cun ziang a hmuhsak ti si le, fimnak, fimnak ih khat, bum theih lo, Maw? Minung le minung cu kan bum aw thei nain anih cu a fimnak hi a aatnak bik tluk hman hi, a aatnak bik hman hi milai fim bik in an tluk cuang lo ti si. Paul in a nganmi kan hmuh kha. Pathian ih aatnak bik hman, Pathian cu aa um lo cu amah. Asinain kan fiangnak dingah aa bang ta sisehla, a aatnak bik hman leitlun mifim bik in a tluk lo ti si. Curuangah a lu a var, a sam a var timi cun Jesuh Khrih cu fimnak ih khat, theihnak ih khat, hmukim thluh, theikim thluh a sinak kha a rel langmi si. A sam a var timi cun ziang si, a nun a sau, kumkhua ih kumkhua nung dingmi a simi, a liamcia catuan a rak um zo ih a ra lai dingmi catuan khalah um cemni nei lo, a nung a fimmi Pathian a sinak kha a langter. A mit meisa alh vek a ti. Hi vekin Jesuh Khrih a hlanah dungthluntu pawl hnenah a rak phuang lang aw dah lo si. A mit meisa alh vek timi cu ziang a hmuhsak ti si le khun, meisa cun ziangkim a kangfai thluh vekin a hmaiah zianghman ih phentu, khuhtu um thei lo, a hmu tlang thluh tinak si. Cun kawhhran pasarih lakah a vak tikah an sung muril nun, an nun thup, sangka khar ih a thup tein tuahmi an nundan hmuahhmuah hi pheh ding um loin kangfai eng riahriah in, tlang riahriah in a hmu thluh tinak si. Curuangah kan Khristian nun, kan nundan hmuahhmuah hi minung le minung kawhhran cu kan bum aw thei ding. Jesuh Khrih cu kan bum thei lo si. A ke cu somei sungih an rawh zomi dar thiang vek le a aw cu tidai tampi aw vek a si ti. Hi somei sungih an rawh zomi dar thiang vek timi cun dar hi a hleice in biakṭheng ah, biakbuk ah thawinak an rak tuah tikah hmun thianghlim a lengah sual raithawinak rannung urnak ih an rak hmanmi bung le beel pawl kha dar ih tuahmi si. Cumi cun ziang hmuhsak ti si le Jesuh Khrih kan ai a thihnak, kan ai aw ih thawinak a tuarnak pawl a pumpek awknak kha hmuhsakmi si. Cun a aw cu tidai tampi aw vek a si. Tidai tampi Ezekiel sung pawl kan hmu si le Thlarau Thianghlim hmuhsaktu si. A ṭongmi Thlarau Thianghlim ih khat, a kaa ih suakmi, a kaa ah a vorhlam kut ah arsi pasarih ka rel zo. A kaa ihsin ralnam kam hnih hriam a suak ih a hmel cu ni a ling laitak vek a si a ti. Cumi cu ziang si ti le a kaa ihsin ralnam pahnih suak, a aw cu tidai tampi aw vek. Cumi cu Pathian thu le Thlarau umzia cu thu a rel tikah, a ṭong tikah Thlarau ih khat le Pathian thu hlir kha a ṭong tinak si. Curuangah amah rori Matthai bung 4 sungah milai cu sang lawng an nung lo, Pathian kaa ihsi a suakmi thu tintian in an nung sawn a si a ti. Curuangah Thlarau ih khat, Thlarau khat aw, Thlarau thu, Pathian thu hlir kha a rel tinak si. Cule a hmel cu niling laifang vek a si a ti. Cumi cun Pathian a thianhlim zia kha hmuhsak si. Ni a ling laifang kan zoh ngam lo vekin Pathian cu Timote kuat khatnak bung 5 sunglam kan hmuh vekin eng ropi tak si, zohman ih naih thei lo, pan thei lo si a ti. Pathian thianhlim zia, a ropi zia, zoh ngam a si lo zia, cumi kha Johan hnenah Jesuh Khrih a lar awk dan si. Johan ih a hmuhmi hi a ropi lawlaw si. Cang 17nak ah, cun anih cu ka hmuh tikah a kehram ah mithi bangin ka tlu a ti. Pathian sunlawinak, Jesuh Khrih sunlawinak taktak a hmutu pawl hi khong ṭheuṭheu in a hmaiah zohman ding ngam an um lo. An tlu tengteng si, an bawkkhup a si. Curuangah a bawkkhup ih a tlu a hmaiah. Cun anih in a vorhlam kut in ka parah a run ret ih ka hnenah, "Ṭih hlah, kei cu a hmaisa bik le a neta bik ka si, a nungmi le a thi zomi ka si. Cun ngaihnik, kumkhua in ka nung. Amen. Cun hell le thihnak ih tawhfung tla ka nei a si," a ti. Curuangah a kut vorhlam in ka liang ih run tham timi cun ziang si. Cutiin Jesuh Khrih ropi sunlawinak a hmuh ih tangdor zetin amah le amah, Isaiah in Pathian a hmuh tikah a sualzia a hmuh aw. Job in Pathian a vun hmuh tikah a sualzia a vun hmuh aw ih a ten awk vekin Johan khal hi Pathian sunlawinak, Jesuh Khrih sunlawinak a vun hmuh fiang taktak tikah mithi bangin ka tlu a ti, a ding ngam nawn lo. Cuvete in Jesuh in a liang parah a tham ih, cumi cun ziang si, a hnaṭuan dingah, hi Pathian ih a hrang ih a tumtahsakmi hnaṭuan ṭuan peh dingah hriak thih tharnak, thawm tharnak, ticahnak, huham peknak ti ai si. Tho aw, ṭih hlah. Ziangahtile kei cu a thi zo ih a nung salmi ka si. Mithi thihnak le hell ram tawh kaitu ka si. Umzia cu Pathian hnaṭuan peh ding ih Pathian amah rori hrilmi ti cahmi le huham pekmi, thuneihnak pekmi a si. Pathian hnen ihsin thuneihnak, "Va feh aw, tho aw, va feh aw, ṭih hlah," ti ih ka lo umpi ding, ka siannak tel lo cun na thi lo ding tinak si. Ka siannak tel lo cun na parah harsatnak a thleng lo ding. Keimah in tawhfung ziangkim ka kai thluh a si a ti. Curuangah Johan hi thuanthu tamtak a siar tla kan um ding, a thuanthu ah a thi lo si. Tarkun tein martar in a thi lo ih a thih tiang hi a kumkim tarkun tein tar thih in a thi. Martar ruangah, hremnak ruangah Pathian in a thihtir lo. Midang hmuahhmuah dungthluntu cu martar in an thi thluh ti kan thei. Johan cu an hrem rero nain, harsatnak a tuar ro nain Pathian hmin a pah tlang ih tar thih tein sankim in, kum 90 leng lai dam in leitlun ah a caan rak cem. Jesuh Khrih in a hrangah thihnak sangka kha a on tikcu lawngah Satan le ho pawl in an tuahmawh thei tinak si. Cu lo ahcun a parah a thleng thei lo. Curuangah cutivek Pathian phuan langawknak, Jesuh Khrih lar awknak, a thianhlim zia, a ropitnak hmuahhmuah thawi a hmuh tikah Johan hi a bawkkhup ih a kehram ah a tlu. Cun hinah cang 19nak ah na hmuh zomi thil pawl le a um rero laimi thil pawl le hnu ih a um dingmi thil pawl kha ngan aw i ti. Curuangah Pathian hnen ihsi kan donmi thu pawl hi ngan ṭha si. Ziangahtile kanmah hrang lawng si loin kanmah hnen ih phuan awkmi hi midang hnen ih sim sawng dingah, midang ih rak siar ih an rak hmuh ve dingah khan ngan ding kha a fial. Curuangah kannih khal Pathian aw kan theihmi, Thlarau Thianghlim ih pawlnak kan neihmi hi hiti ih um liamsan men lo ih pakhatkhat ih kan ngan ih ngan khupnak ah maw, simphuannak ah maw, a nungmi rawngbawlnak kan neih ding kha thupi zet. Na hmuhmi ka kut vorhlam ih arsi pasarih le sui meivannak ko pasarih ih thuthup, cuih arsi pasarih cu kawhhran pasarih ih vancungmi an si. Cun na hmuhmi meivannak ko pasarih cu kawhhran pasarih an si. Mi tuah ka run rel zo. Curuangah himi pawl hi kawhhran le mipi aw neitu pawl hmuahhmuah, aw a rak thei theitu pawl hmuahhmuah hnen ih theih ding ih Pathian in Johan hnen ih a phuan a simmi si. Curuangah kawhhran ih a tlangpi thu in himi san lai ah kawhhran pawl nundan Jesuh Khrih in a zoh tikah a lungkim nawn lo. Curuangah Johan hnenah, "Sim hai aw, ngan aw, kuat aw, na hmuh zomi, na hmuh rero laimi le a ra lai dingmi thil pawl, na hnen ih ka lo simmi pawl hi ngan awla hi kawhhran pasarih pawl hnenah kuat aw," ti. An vancungmi le kawhhran pasarih ti. Curuangah tuihsun ah kawhhran member lawng si lo, kawhhran ih hruaitu zate hleicen pastor, Pathian hnaṭuantu khal telin kan theih dingmi ih Thupuan cabu hi nganmi si. Curuangah kawhhran panga cu a dem hai ih pahnih cu a lawm hai. Cumi ah ziangmi ha kawhhran hnenah a demmi, ziangmi ha a lawmmi si timi kha kan theih peh dingah cun bung 2 bung 3nak kan siar peh, kan zir peh ṭul. Pathian in caan ṭha in pek le kan peh leh ding ih, i hmaisa Johan hnenah Jesuh Khrih lar awknak maksak ropi tak mi ziangvek hnenah lar aw. Sal dinhmun, sal lungput a neimi pawl le tangdornak thinlung a neimi le tuihsin thlarau ih khatmi pawl hnenah le Khrih ruangih a tuar ngamtu pawl hnenah Pathian a lar aw, thuthup a sim ṭheu. Jesuh Khrih a phuan langawknak pawl kan hmu. Maksak za cang 11 ihsin 19, 18, 17 tiang kan hmu. 17nak ah cun a kehram ah a bok ih, "Ṭih hlah," ti si. Curuangah harsatnak kan parah thleng ding. Pathian hnen ihsi rami cun, "Ṭih hlah," ti si. Curuangah na parih harsatnak thlengmi hi ni 10 sung lawng a si ding ti vek si. Curuangah kan parih harsatnak in tuartermi hi Pathian in kumkhua tuar ding si lo. A kantat a nei. Nitin mi a nei. A ni a kim tiang tuar thei dingin Pathian in, "Ṭih hlah. Hrekkhat cu thawnginn ah lo thlak ding. A thih tla nan thi ding. Nan thih si khale thih tiang rinum in um uh," ti si. Curuangah Khrih ruangah harsatnak khal tuar ngam ih, thlarau ih khat ih a aw thei ih, tawtawrawt vek ih ring ih thei ih, tangdornak thawn nan unau ka si, Khrih ih harsatnak ih ruangah nanmah vek ih harsatnak a tuar vemi nan unau ka si ti vekin tangdornak le sal thinlung thawi kan neih si le Pathian hnen ihsin a rami Pathian thuthup, Pathian phuan langawknak, Pathian a ropit zia, a mawi zia, a thianhlim zia le kan hrang a pek awk zia le a um taktak zia. Cang 5nak ah hin Jesuh Khrih tetsinak te run ngan ih, theihpitu rinum le mithi lak ih piang hmaisa bik le Leitlun siangpahrang pawl ih Lal Jesuh Khrih ih hnen ihsin a si ti. Theihpitu rinum a ti. Curuangah Jesuh Khrih ih ṭongmi hi a rinum a si. In theihpi, kan tuarnak in theihpi, cumi cu a lak lo ding, a hminsin tinak si. Khrih ruangih na tangdornak, Khrih ruangih harnak na tuarmi, Khrih ruangih sal thinlung na pek awkmi le a phunphun thlarau khat ih na pumpek awknak hmuahhmuah hi a lo theihpi a si. A lak lo ding. Ziangahtile a ra cing ding. Hi caan hi a nai zo a si. Ka leilung caan khal hi duh ding tlak a um lo, dawi ding tlak a um lo. Kan tuah ṭhat awk tum rero khal le tuah ṭhat awk thei si lo, leitlun hi a sia vivo ding si. Ziang thawn a bang aw tile tipi par ih lawng pil cuahco vek si. Ni ni khat ah a pil leh ding. Cumi ah thlarau lam nun, vanlam pehzom ngahtu kan si ih, cuih vanlam agenda vek ih leipar ih nung ngahtu kan si ahcun, Jesuh Khrih in kan tuahmi hmuahhmuah vekin laksawng in pe leh ding si. Cumi cu kanmah lawng theih si loin kan keh le vor ummi kawhhran ah kan minungpi hnenah tetti kan si, cumi thu kan phuan ding kha Pathian in duhmi si. Kawhhran hnenah ngan aw, sim aw ti. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh.